autonomous council pen kangwai pon ke chikloyan tham kali chikloyan ta pengpela lasi la song bong pen alangli kam claim pon pe po bangke itum alangli tum ke bok pon tan tum kroyoni athema ke dam ta alangli VDC chairman long le prang la pen election thur the prang tame alangli mithang akhi jungjung pen ang kabi pin kisik sagadim la sona dim ta alangli rings tame tukdam lo siang thek do dikrong tame la son tukdam lo ne pen lawar hab chance tame alangli la son si dol kapre ka dim sitame alangli mithang khi jungjung pe sitame alangli khorot lo la bangke nilitum kalirong asor pa sitame arju pental ang tuma manenang thanun the la pente akwalangli la son si chipaduk lo ke dam tang ho sitame kapre ka long pen hang pen chirap pen alangli la son thirang la pen hon sita pipon long lo la pen akola corona ru sitame irrigation samphan sabun la pen sanitizer la sitame la Dhansiri rong kang penangan arong along la sona kesu abur ke chipajok nai aphan liblet print si tumron ponlong lo la pen alangli along arong sitame than pon lo la pen amitha non VDC chairman po bangke alangli autonomous council pen alang top kethe ding namatan tum choro piklo ni tum hin pen alangli pan kangwai porapon mo tame chiklo yana velang apasi ladake council pen ateng pen bate block ateng pen kam pene ne ki piponje bangke apor long nundela la pen chingai ponlong lelang athema chiklo yan ansi do chorla chiklo yan ta avela asi kiwang chujilang apora bangke ki claim ke dam ka do ave bangke la ke nitum ka do ve chingwai pon sarsi nitum claim pon po la se la sot teng pen alang tu phan ji Niso Terangpi khai pi phan karbok pon alam bangke nitum sitame ki claim pon pe pin po bang nitum ta kroin edal la se pini tum APHLC claim bang tum la so karbok pon bangke nitum sitame ke charge pon la pen ke chilang pon bang hala lam checking ke data posin tum tala masa counter bangke bala so lam boy bang tum te people nang ko sila ansin lam take kumada bang se Niso Terangpi ke hai pi kam claim place ko tum na te ta lenga lo kumada bang se ini jong nong hat jong na tum da thek long po la media long tami press media lang tum people APHLC la tok pi phangcho sang ho kha se la kining je pon la se ka do ve san kura ras tami thekon long po lang sum si pini VDC chairman cheklen tlom jon thom pleng data alang tim thang asai ta claim pon pi ko lam alang tim sikar bok pona po nitum ta thek lo pasi bala sa media na thu bala anutina nona kai ke phun si order pasi la so phun long thek lo pasin tum ta la bang so alam mang thot lam boy nang ko na ni ke pusi ko mane mane langli kam ek claim chide ji lo sona ri mate asap sa apona lang basan si alangli kam claim ji ne pen kam claim ta mitha ninghang jungjung pen kali kado be chingwai sar pen si claim ji la Dhansiri angkang kado be arada tum pen la pen members pen an chingwai sar pen si ason tina kamamu sitami claim pon ji president tame ningje lo ya semet pet pinili tum kewang nangkok bang ke Lamklar pinangkok bang la lo je non hejong si ni ya so mane news along ye klang do lo APHLC Dhansiri rotum bu selang tum nachi pu la si Mohon Singh Tokbi la pen thangchu sang ho la to ang tumbang thom si press mit pilo asalas dat kijong dam do lo la tumbang ke Niso Terangpi bang ke kam claim ke development amen pen la para han thai thana claim ke pu si ga chi yong da si lang li tum ke pu la so statement lang tum ki put pon do je Niso Terangpi chiklo yon joni ta chiklo yon yon thom chairman long da ta karbera phan thang da kam claim pit pon thek pusi ki kada ki jong pon do la sila solong bang ke ni tuma president minang than lo je alangli bang ke election thurthea ko amen thanga khi jungjung bastane Dhansiri ang kang bang ke la dagin tum kar bidat kale lo bele ga khailong sita me kona pen ke no rani mane arong ting ge pet e sita me taki ong dung arong bang ke asabet sita me kera bang e pajir dam long lo
asila solong pensi aku anso se rapon thegi mini pusi ke damtang ni batai hini sami election thurpon lo aso pensi tami kona pen kona negaji tonte joini si election mangke haipon unne delo sitami boy pis tami aja pen punan sitami alang li bangke ke klem thuji ning hanglang kumasi akon ni klem pen puntulang yong se avar side do kumasi ke damtang po bangke BJP long chipok dondo la so BJP long chipok ponde pen athi wangbom pen non bangke ke damtang busik ni phaikre pho 16 June 15 June ni Karbi Anglong Autonomous Council CM sarake hai pen alang lephan rap phan paklem pinang pen si alang lephan ni takimi bidi singwai panol si order tal hen lo 15 June order lo si APHLC alang tum ekot press conference do tiklo joni yon thom pu lag bangke karbok isi aja taklem dekte bangke la bangke lam chobai la bangke alang tum batai lo la bangso lam pa chobai la kenon ka Dhansiri arap jet phan kale lo Karbi Anglong arap phansila tumke batai pachoba eloje mantune ki re-election mantune ke kichia so phana mening thanji pula so men pen batai la tum bangke pachoba lo sinon dus tame Karbi Anglong ar angdang pi bangke pulam de la da Dhansiri arap phansila tame ke pachoba ye phansila tumke ka po isi bini bangke ciklo yon yon thongret ciklo penta Niso Terangpi bangke aja ta claim thek thei bangke la tum bangke la bangrap phan pachoba thilo la bangke cheng sia lam lo asupena don thu bangke la lo eldak election re-election recounting polam do alang tum ka ninge do la recounting bu bangke ke damtang 2017 ningkan bangke hola sot candidate do lo la bangke mi jase met pet ka chedan bangke ilitum la BJP hola soke Prodip Dipusa lapen Ruby Timung lapen sot Ruby Tiron lapen Raju Timung semet pet ilitum Karbi atum dak bang ke homnia candidate do kolos tame ke chengsi hola na 2016 17 15 16 na jipaduk ta Karbi ara pan an paching thur ponji pojoni si Niso Terangpi karjap lo office tame hala sahut tame Karbi ara pan ke thak gunji phansi la Raju Timung la pen Ruby Tiron tame da narjap dunde ta joini si hola sota hawi de delo asupen hawi de pen office tame ko 2021 ta ko puthot election do thilo so bangke dilu tuma hasnu bangke la bangke BJP lo APHLC pu akora ki minang klang thlo chikrong thlo la bang Mohon Singh tok bilo la supena ko kaprek Karbi kene dul bang Eldrin teron setam hela sota kara hokpet bang ke Mohon Singh tok bi jong si nang thurun de ta sonte Niso Terangpi ke hailo asila soke hailo logot bang ke example danon ta litu video jong si counting hall lo jong si counting hall ACC camera ACC TV ACC camera jong si hokpet recording do pute hodak ta recorded duji labangke thilu tuma hasnu ke puwek loje Mohon Singh tok biphansi pulo nang lijong si nang thodunde asonte nili ke hai hello pusi thilu tuma hasnu ke puwek lo labangke nonta jong si CCTV counting hololong CC la so record do posonte la si peneji la sla la so tin tuma thalo ja hokpet bangke Mohon Singh tok bi ke thilu tuma ejen bon pusilu holo sama thanang ko boy pusi tame non ke nili tum BJP ji pok gun pet lo boy pusi tame holo so nili tum BJP ke le dalang posi matharam nang ko nili tum ta lasila dak bangke pini yetu news ke klang along itu recounting hot pusil ki lang tungi pusang recounting ba khada ke aku ison masih wang velo aku jong si recounting do awi pustam malang tum RTI mari lo telang tum long jike lasila po analam bangke ili tum Dhansiri rat phanke alang tum apong Karbi Anglong ar katok Karbi Anglong arat phan kapat cobai ason thot dilum Karbi Anglong Dhansiri rat phanke nang chong thuang yelo theda bangke la sot 2021 ningkan tilu tumas nuki hai hot ke ada kiri konting question masih hai bangwe asila bangke tuteli mane el bangke kapat cobai asonar thaksila tengga phonga pa cobai asonsi nono dhuju ta me Dhansiri arat pan cobai te un thuji mini pusi penelo tumangke pini jasemet pet pini statement mangke pilo apela so dun thu bangke lalo ilitum mathalo jia CM sar sitame kedamtang ningkan kithom pli ba ningkan photoka prang si ala Niso Terangpi la party BJP party long chipok gun ta sonte chipok gun pen si power system lo PSonte pini bangke Dhansiri ara phanke chetang klub kunis tame isi hini bangke arong tin sitame kile dam dia war sai long dia podlo ate pini bangele tum je theklong no dile ba scheme ka do bang upen sitame non hedjong hola SPS series tun pulo ciklo yon thom pulo ja ciklo yon thome pleng pilang polisi ta non hedlang ciklo yon ta bela order kala 15 June mati ha ta 15 June mati ta me pini ilitum Karbi Anglong mane Karbi Anglong Karbi arat dum na Dhansiri long rong toksiner kep Karbi ang arong Dhansiri hawar bangke ilitum daga constituency bangke belek abim ben ilitum pangbar nangne athema daga bangke sensitive o lapen ke litum papi pik an lang Dhansiri hawar bangke papi pik lang posi daga bangke litum aprang chu gadam tang emisi election hota dak
alangli tek mucot re mucot ba Dhansiri hawar ko te alangli kacepaduk tek nai ko bangke kaduk kavita chin la sirat pen si chugedam tang apor hustame independent men stame thur nang ko si alangli sayok je pen rat pen kachuning ri pen se alangli ki thur nang lo alangli hem asai du uang bong stame alangli ilitum Dhansiri rat aphan akisung nang tek long se alangli nang kabor i pilot la si alangli inut high school teacher science teacher pulang sta alangli sakuri alangli orang awal sai ban stame alangli curian det si alangli election gitu lapen alangli rembom apor hustame alangli development bang ke alangli claim klepin pa bang ke alangli phan pune athema non langdam lanang penang anadim alangli sen gravel atware pon do dak alis tame penang an dolo pamopen nili tama president men stame than lo ringwell stame non amala RTI mari ko stame alangli Niso Terangpi ko nanasi kami klaim bangke alang tum tek longji lapen ke Niso Terangpi akahai pi Niso Terangpi alangli ke klaim ke dam adim jong se alangli tum lang daming tungduk pulote nil tum japon tek ko nanasi Niso Terangpi akahai pi Niso Terangpi kami klaim nili tum japon tek lasi non stame ladak Dhansiri hawar bangke litum dhorom cipuang ne party cipunang ne lasi Niso Terangpi alangli non VDC chairman ke long stame alangli ciklo jonda pleng pelang nikre phovela nikre phong bong stame nona bangke pamopen ilitum akahai tum nang khan iglo non nikre phong bong stame ilitum aphan alangli tum bor i pen state along alangli tum jingwai jingsai pen non tuwar stame ilitum ningkreng lo te theklong po karbia rong proxinar ke dobari marong bangke non ningkreng lote tender call po atuwas tame muning angbong bangke litum jehelat long po lasi non bangke las mises bangke lahen lot dak litum Dhansiri hawar bangke litum party cipunang ne lapen dhorom cipuang ne kaduk kave non APHLC long eklem ko stame non APHLC candidate chugedam tang candidate non pinya ni alangli elong back tuwari pidam doloma ringwell isi back pidam doloma alangli elong bak cepat lang thekma lapen non penang anatum han pota pinene laha ke klem pita doloma ave sta Niso baido bangke alangli ke rembom unaho same alangli bangke penang anang rap lo adim same non amatanil tum paklang lap thek kunana sike rap makyong dung adim alangli rap lo lasi kaduka we phan same chuning rilo dak bangke PSLC long e klem abang pu bang pi an same dak bangke not elitum party lang nang ne dak abang pi silang ning abang pi alangli aot adur hala bangsi litum bangke lang ning lasi Dhansiri hawara bangke akinang sot ke litum Niso baido hin lo alangli son akaching kime alangli son rat pen kaching ki kacethan hemi jangri kelang pahoman thek abang pi bangke Dhansiri hawar bangke non market thek long lela lasi kaduk kawe Dhansiri rat aphan nilitumai hin pen chuning rilo alang litum an same Niso baido lang ke claim ke dam cirap rap pet pen alang liphan an sose litum angsong kapale dun su thagi phan lai litum ho or pidun onang pose nilihin men same chuning ridun la